Alice espère. Rome lui sera-t-elle indulgente ou sévère? Dois-je croire qu'assise au trône des Césars, une si belle reine offensa ses regards? N'en doutez point, Seigneur. Soit raison, soit caprice, Rome ne l'attend point pour son impératrice. On sait qu'elle est charmante, et de si belles mains semblent vous demander l'empire des humains. Elle a même, dit-on, le cœur d'une romaine. Elle a mille vertus, mais Seigneur, elle est reine. Rome, par une loi qui ne se peut changer, n'admet avec son sang qu'aucun sang qu'étranger, et ne reconnaît point les fruits illégitimes qui naissent d'un hymen contraire à ses maximes. D'ailleurs, vous le savez, en bannissant ses rois, Rome, à ce nom si noble et si sainte autrefois, attacha pour jamais une haine puissante. Et quoiqu'à ses Césars fidèles, obéissantes, cette haine, Seigneur, reste de sa fierté, survit dans tous les cœurs après la liberté. Jules, qui le premier la soumit à ses armes, qui fit taire les lois dans le bruit des alarmes, brûla pour Cléopâtre. Et sans se déclarer, seul dans l'Orient la laissa soupirer. Antoine, qui l'aima jusqu'à l'idolâtrie, oublia dans son sein sa gloire et sa patrie, sans oser toutefois se nommer son époux. Rome l'alla chercher jusque à ses genoux, et ne désarma point sa fureur vengeresse, qu'elle n'eût accablé l'amante et la maîtresse. Depuis ce temps, Seigneur, Caligula, Néron, monstre dont à regret je cite ici le nom, et qui ne conservant que la figure d'homme, foulèrent à leurs pieds toutes les lois de Rome, ont craint cette loi seule, et n'ont point à nos yeux allumé le flambeau d'un hymen odieux. Vous m'avez commandé surtout d'être sincère. De l'affranchi Pallas, nous avons vu le frère des fers de Claudius, Félix, encore flétri, de deux reines, Seigneur, devenir le mari. Et s'il faut jusqu'au bout que je vous obéisse, ces deux reines étaient du sang de Bérénice. Et vous croiriez pouvoir, sans blesser nos regards, faire entrer une reine au lit de nos Césars, tandis que l'Orient, dans le lit de ses reines, va passer un esclave au sortir de nos chaînes. C'est ce que les Romains pensent de votre amour. Et je ne réponds pas avant la fin du jour que le Sénat, chargé des vœux de tout l'Empire, ne vous redise ici ce que je viens de dire, et que Rome, avec lui, tombant à vos genoux, ne vous demande un choix digne d'elle et de vous. Madame, je vois bien que vous êtes déçue et que c'était César que cherchait votre vue. Mais n'accusez que lui, si malgré mes adieux de ma présence, encore j'importune vos yeux. Peut-être en ce moment, je serais dans Ostie s'il ne m'eût de sa cour défendu la sortie. Il vous cherche vous seul, il nous évite tous. Il ne m'a retenu que pour parler de vous. De moi, prince? Oui, madame. Et qu'a-t-il pu vous dire? Mille autres, mieux que moi, pourront vous en instruire. Quoi? Seigneur! Suspendez votre ressentiment!
D'autres, loin de se taire, en ce même moment, triompheraient peut-être. Et plein de confiance, céderaient avec joie à votre impatience. Mais moi, toujours tremblant, moi, vous le savez bien, à qui votre repos est plus cher que le mien, pour ne le point troubler, j'aime mieux vous déplaire et crains votre douleur plus que votre colère. Avant la fin du jour, vous me justifierez. Adieu, madame. Aussi, elle fait le discours. Demeurez ! Prince ! C'est trop cacher mon trouble à votre vue ! Vous voyez devant vous une reine éperdue qui, la mort dans le sein, vous demande deux mots. Vous craignez, dites-vous, de troubler mon repos ? Et vos refus cruels, loin d'épargner ma peine, excitent ma douleur ! Ma colère, ma haine! Prince, si mon repos vous est si précieux, si moi-même jamais je fus chère à vos yeux, éclaircissez le trouble où vous voyez mon âme! Que vous a dit Titus? Au nom des dieux, madame! Quoi, vous craignez si peu de me désobéir? Je n'ai qu'à vous parler pour me faire haïr! Je veux que vous parliez! Dieu, quelle violence! Madame, encore un coup, vous louerez mon silence. Prince, c'est dès ce moment qu'entendez mes souhaits, ou soyez de ma haine, assurée pour jamais. Madame, après cela, je ne puis plus me taire. Eh bien, vous le voulez, il faut vous satisfaire, mais ne vous flattez point. Je vais vous annoncer peut-être des malheurs où vous n'osez penser. Je connais votre cœur, vous devez vous attendre que je le vais frapper par l'endroit le plus tendre. Titus m'a commandé de vous déclarer qu'à jamais, l'un de l'autre, il faut vous séparer. Qui ? Moi ? Titus ? De Bérénice ? Il faut que, devant vous, je lui rende justice. Tout ce que dans un cœur sensible et généreux, l'amour au désespoir peut rassembler d'affreux. Je l'ai vu dans le sien. Il pleure. Il vous adore. Mais enfin, que lui sert de vous aimer encore. Une reine est suspecte à l'Empire romain. Il faut vous séparer. Et vous partez demain. Nous séparer ? Hélas, Phénice ! Eh bien, madame, il faut ici montrer la grandeur de votre âme. Ce coup, sans doute, est rude. Il doit vous étonner. Après tant de serments, Titus m'a abandonné. Titus qui me jurait. Non ! Je ne le puis croire ! Il ne me quitte point, il y va de sa gloire ! Contre son innocence, on va me prévenir ! Ce piège n'est tendu que pour nous désunir ! Titus m'aime ! Titus ne veut point que je meure ! Allons le voir ! Je vais lui parler tout à l'heure ! Allons! Vous pourriez ici me regarder! Vous le souhaitez trop pour me persuader. Non, je ne vous crois point. Mais quoi qu'il en puisse être, pour jamais à mes yeux, gardez-vous de paraître. Ne m'abandonne pas dans l'état où je suis. Me lâche pour me tromper. Je fais ce que je puis. Cet effort insigne, mais madame, après tout, me croyez-vous indigne de laisser un exemple à la postérité qui, sans de grands efforts, ne puisse être imité? Non.
facile à votre barbarie. Je vous crois digne, ingrat, de m'arracher la vie. De tous vos sentiments, mon cœur est éclairci. Je ne vous parle plus de me laisser ici. Et moi, j'aurais voulu, honteuse et méprisée d'un peuple qui me hait soutenir la risée, j'ai voulu vous pousser jusque à ce refus, en effet. Et bientôt, vous ne me craindrez plus. N'attendez pas ici que j'éclate en injures, que j'atteste le ciel ennemi des parjures, non. Si le ciel encore est touché de mes pleurs, je le prie en mourant d'oublier mes douleurs. Si je forme des vœux contre votre injustice, si devant que mourir la triste Bérénice vous veut de son trépas laisser quelques vengeurs, je ne le cherche, ingrat, qu'au fond de votre cœur. Je sais que tant d'amour n'en peut être effacé, que ma douleur présente et ma bonté passée, mon sang qu'en ce palais je veux même verser, sont autant d'ennemis que je vais vous laisser. Et sans me repentir de ma persévérance, je me remets sur eux de toute ma vengeance. Adieu. Arrêtons un moment.